Was mi Grossvater als Zimmermeister sehr beeindruckt, das isch die Zitt na'm Erschte Weltkrieg. Langsam erholt sich d'Wirtschaft, o si Bude wachst wieder, het mehr Ufträg u es chunnt e langsame Ufschwung, aber dä geht nume bis in d'Dreissiger Jahr. U scho steht die grosse Wirtschaftskrise vor der Türe. Des heisst für ihn o wieder, dass er muess Lüt entlaa u dass d'Situation wieder sehr schwierig wird für d'Handwerker u o für d'Lüt in de Fabrike. Was eigentlich am eindrücklichschte isch, was m'n o gsehht, optisch cha wahrnäh, des si wie langsam mehr Auto chöme. U sie löse d'Ross uf ene Art ume ab. Des gfallt mim Grossvater als Buurebueb öberhaupt nìt. U wo de sogar am Himmel Motore umesurre, da findt er, des sigi vollständig gspunne, also d'Welt gheii us de Fuge.